Arthur Rimbaud, La Maline. Dans la salle à manger brune, que parfumait une odeur de vernis et de fruits, à mon aise je ramassais un plat de je ne sais quel mets belge, et je m'épatais dans mon immense chaise. En mangeant, j'écoutais l'horloge, heureuse et quoi. La cuisine s'ouvrit avec une bouffée, et la servante vint, je ne sais pas pourquoi, fichue moitié défait, malinement coiffée, et tout en promenant son petit doigt tremblant sur sa joue, un velours de pêche rose et blanc, en faisant de sa lèvre enfantine une moue, elle arrangeait les plats près de moi pour m'aiser. Puis, comme ça, bien sûr pour avoir un baiser, tout bas. Sans donc, j'ai pris une froid sur la joue.